minthanna om hen. Ka Pa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tun bangin a tawntungin i leitung om den ding hi. Amen. Amen. Kicing ka Topa ka Pasian, nangman nong cin nong kep manin sihna, mat le hente, damlohnate pansan nong honkhia in, tuni-in ZAC ah nangmah i mi siangthote tawh na min a phatkhawm thei ding le nangma thu a lungngai khawm dinga hun hoihte nong piak lungdam kong ko hi. Na minthanna vanglian tawntung ta hen. Kong paihpih mawhnate hong maisak inla, tuni ka hun khempeuh uh nangma minthanna ding nong zatsak seng Topa Jesu min suan khuasuk kong ap hi, a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi in a tu kik ni le. Happy Sabbath. Tuni a thakin ah Divine Service hunte kipan kik thei ding hi manin ah, i lungsim ngaihsutnate siangthosak in ah, Pasian tawh kimaingat dingin ah i lungsimte kipuah pha ni ci-in ah kizawn masa nuam hi hang. Tuni in ah kikhawm dinga hong pai mate, Pasian bia dingin ah hong pai, online pana gam sung gam pua pana online pana kikhawmte hi ta leh, biakinn zawna hong pai pawlpi mi a kuamah ciat in ah, note i lunggulh lungnopna khamuanna Topa in ah mimal kim tungah tungsak ciat ta hen. Tuni i hun paizia ding, i hun paizia ding zasak masa ning maw. In ah hun hong uksak dingin ah Sia Thang Pu hi dingin ah, lamakai ahih leh Pastor Daniel, music tumsak dingin ah Tang Muan Sang, patna la ZBC 164, khukdin thungetna neihsak dingin ah Elder Pa Daniel Mung hi ding hi. Sumpi hanthotna ahih leh Pa Enel Muanpi hi dingin ah sumpi apna neihsak pah ding hi. Tua khit ciangin ah sumpi donna neihsak dingin ah deaconte hi dingin ah, tua khit ciangin ah sumpi apna Pa Muanpi mah hong neihsak ding hi. Tua hun sungin ah Pasian min phatna Nu Ngai Boih le a pawlte le Pa Enel Muanpite nupa in ah Pasian min phatna neihsak ding uh hi. Tua khit ciangin ah tuni eite khan hong vak ding ahih leh Pastor Kham Lian Mang hi dingin ah, i thulu ding ahih leh innkuan thu tawh kisai, tua tawh kisai in ah siapa in ah hanthotna hong pia ding hi. Tua khit ciangin ah tawpna la dingin ah ZBC 400 hi ding a, Pastor pa i thupha piakna tawh i hunte a man hi ding hi. Tuni i lungngaih ding Lai Siangtho simna, i Lai Siangtho mun Thuhilhsia a lian 9, Thuhilhsia a lian 9 a neu 9na hong sim masa ning maw. Thuhilhsia a lian 9 a neu 9. Pasian in hih leitungah nang a hong piak tomkha sung na nuntak laiteng na it na zi tawh a nuam theithei in om in. Leitung lungkhamna sungah na lawhtak tua bek mah hi kha ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. A banzomin ah, a patna la ding ZBC 164, mi muakna nei masa ni koi, sorry, dektak ei. In ah, tuni a ZAC pawlpi ah hong kikhawm maw, maithak hong kikhawm, na om vual le na omna pan un ah, hehpihna lianpi tawh nong dinsak nadingin ah hong thum nuam ing ei. Mithak i om hia tuni a hong kikhawm? Ok, hehpihna tawh hong dinsak ko le. Oh, Subang pan sianu siapate hong zui mate. Na min hong kigen ve, nidang ciang kong sapna dan ding un maw. Oh, ka min Thang Mual Lian. Oh, Kawlgam ah na khamkhua na omna? Phaitu. Phaitu ah om mate. Ok. Nakpi tak lungdam ei leh. A dang, umung kapte khong zong kimeiset nupa le maw. Ok, nakpi tak lungdam ei mate. In ah, tuni in ah ko tawh hun hong zang khawm, hiah siate hi ta leh, pawl kikhop hong sim pawlpi mi khempeuh Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam mahmah hi ung, note nong paina hangin ah ko khan lumtuam mahmah, noptuam sa mahmah, loptuam mahmah hi ung cih tua hong phawksak un ci-in gen nuam ing. Tuna ban zom in ah patna la i sa ding a, patna la ZBC 164, siapa in hong makaihsak dingin ah, khukdin thungetna neihsak dingin ah, Elder Pa Daniel Mung in ah khukdin thungetna tawh hong makaihsak pah ding hi. Kei le vekpi in ah ding ni le. Sa letlet ni maw. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul aw za, zingtung khuavak tawntung nuamna tang ding hi. Kiphelna ngah mihingte in gungal hong kikhop ciangin, min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Tung meikai om lo khuavak Jesu min tawh si thong a, Topa tawh nungta kik a nuam sung tung hi. Sihna a ngah mihingte in vantung mawhna tung ciangin, min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Topa a na hong sepsak a, si ni tung tawh ma teng hi. Kidopna tawh amah itna gensak ni. Leitung sihna hun hong kep mi hi, nasepna tang zo hi. Min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Topa a na hong sepsak a, si ni tung tawh ma teng hi. Kidopna tawh amah itna gensak ni. Leitung sihna hun hong kep mi hi, nasepna tang zo hi. Min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, vantungah min hong sak laitak, min hong sak laitak keimah zong om ding hi. Ahi thei teng ko din ni. Thungetna nei ni. Vantung leitung itna tawh bawl a mihingte nuntakna a cing a nei a kem tawntung a vanglian Jehovah Topa Pasian, nangmah in ni khat khit ni khat, hun khat khit hun khat nong kem a, tuni na Sabbath ni siangtho ni na biakinn siangtho sungah nuamtak nong zatsak lungdam ung Topa, na minthang na vanglian a masa banah kibehlapin Topa thang tawntung ta hen. Topa, hih biakinn sungah kong tonpih, kong puak uh mawhna khialhnate, lungnop lohna, khamuan lohna, lungkham sinkhamnate, dam lohna ate Topa nangmah in tua teng paihkhiatsak inla, damna, sianthona thupha, nangma daihna, nangma itna thupha ngahsak ta in. Topa, a diakin ah hiah pawlpi sungah biakinn ah Topa hong kikhawm thei lo mimal khat le nih om kha ding hi. Amau i buaina ciat ah thupha hong piaksak inla, mai nipi ciangin hong kikhop theih nadingin na thupha hong piaksak in. Tua banah Topa, hih Malaysia ah gambel a om ka hih manun Topa, nangmah in hong cingkem inla, picinna thupha hong pia inla, ka kisap uh UNHCR ahi zongin Topa, nangmah in nasep silbawlnate ah nangma minthan nading, na gamtang zai nadingin mapai daupaina thupha hong pia in. Topa, ka pianna uh ahi Kawlgam zong Topa hun hoih het lo hi, kidona buaina tampi om hi. Tua banah Topa kiteel nading zong nai ta hi. Tuate khempeuh nangman na thupha hong piakna, nangma vangliatna kilatna suakin mite in nangmah hong muhkhiat nadingin Topa van thupha leitung thupha hong piaksak ta in. Topa, tu-in nangma kiangah hong tung thei lo ahi pawlpi sungah cina om hi. Topa, a minin kong lawh theih ahi Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Siamah Cing No, Nu Dim Za Niang, Pastor Theng A, Pi Mang Ngaih, Mang Nian Cing, Pa Mung No, Nu Cing Man le Topa Nu Hau Cing, veng tuamtuam pan ahi zong Topa, ka la makai uh ahi Pa Mung ahi zong Topa, Lam Nu ahi zong, amaute i cinatnate pan noptuamna hong piaksak inla, noptuamna pan dam siangthona hong piaksak ta in. Tua banah Topa numei nupi naupaite zong Topa tampi tak nu tawh kikhen cidam ludam takin suak in ah Topa kisam sum le paite nong sik banah Topa tampi tak na biakinn siangtho sungah na pawlpi mite mai-ah nangma mai nuai-ah ki-apna lungdam kohna nong neihsakte zong lungdam ung. Tua banah naupai lai-a om ahi Topa, a mina kong lawh theih ahi Nu Mamang, Nu Niang Neu, Nu Nuam Boih, Nu Huai No, Nu Kim Boih le Nu Kim Nute adin thupha kong ngetsak hi. Topa, amau i a hun om laite nangman zatpih inla Topa, nausuah cidamna ahi zong kisam sum le pai siavuan siamahte om nading khawl nadingte nangman sik in. Cidam ludam takin suak in Topa, na biakinn siangtho sungah lungdam ko le naute apna hong neih theih nadingun zong na thupha hong piaksak lai ta in. Tua banah Topa, thongkia om ahi a mimal a kong lawh theih uh ahi Lucas i nu le pa ahi zongin Topa, Tang Thang Thang ahi zong Topa, manlang takin suahtak theih nading thong sungah zong na thupha na piaksak inla, a uk palikte ahi zongin a lawm a gual a ompih a luppihte ahi zong thupha hong piaksak inla, om nuam khawl nuam cidamna thupha hong piaksak lai ta in. A manlang takin suakta in nangma kiangah lungdam ko ding, nangma min na thangsak ding na tate hong hisak lai ta in. Topa, thumna tauna kicing kei himah taleh Topa, nangmah in a hoih pen a pha pen thupha hong pia inla, mai nipi ciang zong hih bang hunin a hoih zaw a pha zaw kikhawm kik thei in Topa, nangma thu a lungngai, nangma sungah nuam a sa na tate pawlpi mite hong suaksak ta in. Den ciang zong Topa, Sia Mang Bawi in ah nangma kammal tawh hanthotna thapiakna hong nei ding hi. A za ngai mimal khat ciat thupha hong pia in, khantohna, khalam khantohna, taksa khantohna le Topa nangmah phawk tawntung itsem ngaihsemna thupha ko a za ngai khat le nihte adingin, pawlpi mite adingin zong Topa kilemna le Topa ki-itna nangmah muh phat semsemna thupha hong suaksak ta in. Ka hunte uh a patna pan a tawpna dong zawhpih in. Thumna tauna kicing lo hi himah taleh Topa, van thupha leitung thupha hong pia inla, na itna hong khosak tawntung in. Muan dang le suan dang nei lo sihna tong tankhia hi. Nazareth mi ka Topa Jesu min siangtho suangin lungdamna thupha hong ko in, na hehpihna ngenin kong ki-ap uh hi. Hong san a vanglian Jehovah Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia A ban zom in ah, sumpi hanthotna i pai mai na mate, Pasian min phatna la pawl neihsak dingin ah Nu Ngai Boihte lawmta hi ding. Tun amau a sam hi pah ni. Ka lawmte tawh ding ding ka ci-in, amau vai tuamtuam tawh pai thei lo man kei bek ding ning. Pasian min ka phat ma-in ah, thu themcik hong gen nuam ing. Bang hangin hih dan a la, Pasian min phatna sa ding hong ding ka hiam cih leh, nung kha November kha kal masa kal nihna lam khawng ahi tam maw. Khatvei nitak thu ngen in ah, ka lup ding uh ciang thu ngen in ah, ka pasal in UN card ngah nai lo ahih ciangin, tua pen amah lah, a nasepna lau den in, palik om cih khat bang khat hi leh, kihem a pai den, kihem in ah, tua dan a, a na khat ciangin, tamvei lo ta ahih ciangin amah zong thu ngen ni, Pasian kiangah ngen le hang pia ding hi ci. Tua ko zong ah, lametna tawh thu ngen. Thu ngen in ah khatvei nitak, ka thungetna, Topa aw, UN card te nong piak a hi a leh nangma mai-ah, Pasian min phatna, nangma min phatna hong nei ning ci-a ka gen in, tua zawh sawt lo ni nih ni thum khawng in teh tua pan a UN ten call in ah, tuni bang hong call a hi leh zing ciangin, appointment hong pia pah uh in ah, zing ciang ka lawmpa va pai in ah, a tom in gen ni ci leng aman ngah pah, a ngah khit ciangin, i ka tapa in zong nei nai kei ci a gen ciangin, tua leh appointment piaksak nung ci in ah, amah Friday ni a pai hi in ah, weekends te ciangin Zoom kikhak ahih ciangin, tua leh Monday ni ciang pai un ci. Monday ni ciang ka pai uh ciangin ka vek vua file hong gawmsak pai in ah, tun ka vek vua UN card te ngah ka hih ciang vua Pasian tungah ka lungdam kohna la ka kamciam sa ahih ciangin dok kik ding maw leh ci. Nidang ciang pia nuam nawn kei kha leh ci. Hei, laupi piang ding. Na gualzawhna ka ngaihsut in Topa, a thupi in a lamdang hi na e. Ka vui nading, ka dah nading om lo. Siavuan bangin a hong thak zel ahi. Ka lungdamna gen zo lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin a hoih Topa na hi. Nisim a ding ka sapnate hong pia. Tasam loin na hoihna ka mu zel. Ka nget phak lo na gualzawhna ka tan. A vekpi-in na hoihna vang ahi. Ka lungdamna gen zawh hi lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin a hoih Topa na hi. deihsakna a lian ngei e Topa. Na hoih nangin na min ka hong phat hi. Ka lungdamna gen zawh hi lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin a hoih Topa na hi. Ka lungdamna gen zawh hi lo. Na hoihna le na gualzawhna thupi. Ka innkuan ah na hoihna hong lang zel. A tawntungin a hoih Topa na hi. Lungdam ei. Tuni in ah, nungaite, nungai boihte innkuan sungah Topa hoihna teci hong pang a tanu Topa in thupha hong piaksak ta hen. I pawlpi sungah zong Topa hoih hi, innkuan sungah Topa hoih hi. Kei tuna ban zom in ah Pa NL Muanpite nupa Pasian min phatna nei leuleu ding a, tua hun sung in ah sumdonna i nei ding a, sumpi hong donsak ding in ah deaconte hi ding hi. Sumpi hanthawn na mah hi lailai mate. In ah, aw, la sa masa ding ci le maw. Ma, sumpi hanthotna masa ding a tua khit ciangin ah, amau ap zo ni mate, a ut a le la sa masa, a ut a le sumpi hanthot masa. Ci ni in ah, ok. Tun sumdonna pi, sumpi donna lam ah pai ni le. Ei pen kigen kholom lo in ah, bai phei bing phut cih dan a, bing sawlte pawl i ciam a, kiginna cih pen om vetvet lo hi ei. In, Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua ciang sumpi donna nei ziau ni maw. Korin nihna lian 9, a neu 6 le 7. Korin nihna lian 9, a neu 6 le 7. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tampi a vawhte in tampi mah at ding uh hi. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un ci. Pasian kiangah i piak ding i sumpi pen sawlzawh thute hi lo in ah i piaknopna hi ding thupi hi. In ah, sawm ah khat i cih bel Pasian a hi ngiat in ah, a dangte mate lungdam sum ahi zongin ah, a tuamtuamte pen piaknopna ngiat tawh i piak ding ahi hi, cih hih Lai Siangtho mun in ah hong gen ei. Tu in ah sumpi donna nei ziau ni maw. Sumpi don ka la maw. Sumpi donna kawm langsa lai dong ei guai. Kikhop lo. Sawt pian tai ciang a kikhop sunsun. Ong ngam kei ei. Sia Thang Pu in zong. Hello. Ka kithawithawi kal vua, tua kong sak ding uh la pen a thak sihso hi in ah, ka na phuah hi in ah. Tuang Bawi in zong edit a man ciangah ka post theih ding uh hi in ah, amah kingak hi in. In, a mailam khawng kikhawm zo pakpak kei kha leng cin ah, la thak, ka la thak pen mah hong sak sawm in ah. Nungsung teng a mate in, i tuah thute hanga ka phuah uh hi in ah. I Topa in ah ka hoih nang en ding hi zen leh mate, a it ham ding mipa hi ing. Ama sungah zong phungcing zo keng ahi zongin ah, i Topa in Tuate ngen lo inah hong pumit hi ci-inah nong pumit hi cih a thulu na koih ing. Phungcing zo keng, guicing zo keng, bukim zo keng, Topa nang sung. Na zawngkhal deuh, na pangpha deuh, khangna thu sung. Ka hoih man hong it hi zen lecin, a it tham ding mi hi zen ing. Hih zong tuate hong en loin nong pum it hi. Mawhte khialte hong ci loin a mawh pen mah nong pum it maw? Lawm lo pen mah a etlawm pen ding nong zem a. Lawm lo tang dingin nong siam a. Tualniam kei lel nong angvan maw? Lungdam ko ding sim lo bat dang nang tung nei keng. Ka cin lohna hong theisiam pen, ka hoih lohna hong sangsiam pen, hih bang lianga na itna nong ciamsak Topa. Mi za tam lai kei lel nong it, kei lel nong phawk angtang zensin, na itna in deidan nei lo cih tel lua ing. Na thu sungah bual ning ci leng, leitung nate hong zo zel e. A mawh penpen keimah hi kha zel ing Topa. Nong itna in mong nei hi leng, a mong dawna zong bang kei ning. Mong nei lo a hong it ngaungau Topa na hi. Ka cin lohna hong theisiam pen, ka hoih lohna hong sangsiam pen, hih bang lianga na itna nong ciamsak Topa. Mi za tam lai kei lel nong it, kei lel nong phawk angtang zensin, na itna in deidan nei lo cih tel lua ing. Ka cin lohna hong theisiam pen, ka hoih lohna hong sangsiam pen, hih bang lianga na itna nong ciamsak Topa. Mi za tam lai kei lel nong it, kei lel nong phawk angtang zensin, na itna in deidan nei lo cih tel lua ing. Na itna in deidan nei lo cih tel lua ing. vekpi in a ding ni le. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpin zong, phatun Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh a kidim kong biak Pa aw, nangmah in kal khat sung tawntung ka sep ka bawlnate uh ah ahi zongin, kha khat sung tawntung ka sep ka bawlnate pan uh a nong piak Topa, nasep theihnate nong pia a, tuate panin Topa thupha ka sang uh a, tua thupha ka san lak panun ah Topa ka phalzah ciat uh sumpite ka dong uh a, Topa, sawm a khatte zong om ding a, lungdam sum ahi zongin, sawm a nih ahi zongin Topa, sun sumpite tampi tak Topa aw, na mai nuang kiluite hihte in Topa a siangtho a namtui takin sansak inla, a kizat a kizeknate ah a moibun sumte nong suahsak ngiat ding uh tin, suan le muan dang na hei lo Calvary mual tan khia ka Topa Jesu min suangin hih sumpite nangma khut kuak muanhuai suang kong ap hi kong biak Pa aw. Amen. Sumpi hanthotna, sumpi don hun sungin ah Pasian min phatna, sumpi apna neihsakte hi ta leh, sumpi hong dongsakte, Topa, note kitangsap thupha hong pia ta hen. Sumpi don hun sungah mate, ina, hiah, ka lawmpa uh la phuah maw, hong sak zialzial uh bang bel vam peuhmah ei. Ina, Topa ina, na talent-te uh mate, pawlpi a ding, ama ding ina, hong zang semsem ta hen. Tuna ban zom ina, tuni eite khan hong vak ding, Subang pek pan ina mate, hong pai tautau ahi, i siapa, Pastor Mangbawi tawh hun zang khawm ding hi man ina, nakpi tak ina, lungdam mahmah hi hang, ina siapa pen, nung tu, 19 kum a mate, ina, biakinn lui lai a, hong thugen pen, i siapa i thugen dan khat pen bel, tu setset e maw, tang mahmah ei cih, tua ka zak a kipan thei ka hih ciang a kei bang, na ngaklah mahmah ngei maw sia, ina, siapa pen ka pahtak mahmah khat, ka deih mahmah khat hi, YouTube pan zong mate, tua ama i thugennate ka ngaih zel khat hi cih, tua sia, nakpi tak ina i lungdamna gen nuam hang, tuna ban zom ina siapa i sapna ding ina, pawlpi la pawl mate, ina zani a gup ang kikha in cin i vekpi ina thei khempeuh hong ding ngeingai ina, Pasian min phatna nei khawm ngeingai ni cih a kuamah ciat kizawn nuam hang, lungdam. la pawl hong saksak a tanute Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. A zate zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ok, tuna ban zom in ah, a tuni eite khan hong vak ding ahi a siapa amah i sam pah ding a, amah i sapna ding in ah mipite vekpi in ah ding phot ni mate guai. I tutna zong sawt pen taite maw. In ah Ok, lungdam ei le, tu kik ni ei le. Happy Sabbath. Happy Shalom. I lungdam hi, tuni pen Happy Shalom taktak hi ei. I gamah Shalom zo lo. Gamdaihna om vet lo, launa vive. Ei lungmuang hi a, hi takah i om theihna pen Happy Shalom taktak hi, ei lungdam ei. Hih bangah ngompi i Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ban tuni lausa, church choir siapa lamkai, siate ke lamkai a nong sauhte lungdam huai peuhmah ei. Ko a bel tua bang om zo nai lo. Tagah mahmah, no bel Pasian hehpihna picing maw. Topa Pasian thupha ngah uh ci, lungdam ei. Tua leh tun nai 2 sat ta ahih teh gui tamtam leng hun hong bei ding hi ciang maw. I hun kipan to pah ni. Tuni a i thugen ding pen bang ahi ta? Innkuan thu. Innkuan thu tuni thupi sang ei. Muanpite nupate ta zongin mataw, lawm kop ni nau ap nau nei pah lian e. Lawmte kia le Muanpi bang te ken tangval ka sak le thongkia na nei gige. Innkuan thongkia ve tun. Koimah vak nawn lo. Khat a len gige hi ta ve maw. Thongkia. Thongkia nai lote pen bel na am le maw, ni khat no zong thongkia ding. Haksa ai maw, thongkia zong baih veve lo hi maw. Khat veve hong kihante bel nuam lo veve hi. Tua ding mah a king om hi cia maw. Ke bangbang ta leh tuni kong gen nop pen innkuan thu hi mai, innkuan thu. Den a Lai Siangtho simna bang i ta leh, i Lai Siangtho simna ah a lian 9, a neu 9, i lot nga hia, ong gen sin ua le. Leitungah ei lawhtak pen bang hia le? I zi, mah, i zi tawh lungdam mah i om ding pen i lawhtak pen hi ei, sum le pai hi dek lo hi ei. Pilna siamna zong hi lo hi ei. Na lop, na luppih, na angkawi, na lawmnu, na zinu pen bel i lawhtak penpen hi, tua hi ei, tua pen bangci ding, ki-it ding, kilem ding, tua hi ei. Leitungah kum sau ding maw i pawl, kum bang hia hing ding? Ei teng sung peuhmah kum 100 val hing ding a ci teng khut lam sin ua le. Kum 200 hing ding teng kuamah lam ngam lo. Tua leh i khan tom mahmah lel. Adam pen kum 900 val hing in, ei pawl kum 200, kum 100 zong amah khan zo lo. Tua leh tua na nuntak hun tom sunga nang a dinga a hoih penpen, na it na lawm tawh bangci kilem a na om ding tua pen a nuam penpen hi ci ve. Tua ciangah innkuan nei pen bel a lungdam huai mahmah hi. Innkuan nei pen lungdam huai. A mu zo lo om hi ven. Pasal mu zo lo, zi mu zo lo om hi lo maw, mataw. A mang tampi tawh om hi ei. Tua a khua hong gen kei ning, mataw, a khua hong gen kei ning ei. A min hong gen kei ning ei. Khat in, Pasian pen maitom maisau om hi ci ve. Taya a huan vet lo hi ci ve. Mi pawlkhat in zi nih le thum neisak. Mite zi neisak ziahziah. Ken khat bek ka nget zong hong pe nuam lo. Khat bekbek ka nget pen hong pe nuam lo hi ci ve maw. Pasian pen taya suai nuam hi a leh man. Bang hang, zin a zi a mu zo lo om ve. Tua ciah zi mu zo tua pen bangci, na hoih a mu hi ci mawk ve. Tua ciangah ei koppi a nei teng khempeuh pen bel Pasian thupha ngahte hi hang ei. Tua ciah i ngah thupha pen bangci zat ding, bangci zat ding, nuam takah i zat ding, kitot nading ahi a le, kiphunphun nading ahi a le, hi lo, kipangbet ding maw? Hi lo, ki-it ding, kilem ding, kinuih ding, tua pen bel vantungah Pasian zong bangci hong nuihpih maw? Nuihpih ci ven maw? Ei, tua hi ciah tuni kong gen nop pen innkuan nopna. Tua leh a masa pen tun nungak tangval teng, nungak lai tangval lai teng khut lam sia hehpihna tawh. Nungak lai tangval tengin, ei, lungdam ei khia ua leh, no zong a zong lai ding maw, a sawt lo ah innkuan thong ki ding hi ta uh ci. Ke tua leh, tun hi takah zi neisa om, a nei nai lo om hi teh, seh nih suah ni maw, seh khat pen nungak tangvalte a ding, seh khat pen a neisate a ding ci ni ei. Tua leh tun a nei nai lote, a nei nai lote adingin gen ni ei. Tua i gen ma lianin tua innkuan thu bulpat kit ni ei. Innkuan i cih pen koi pan a hong kipan i hia le? Eden pan hi ei. Eden pan. Tua le Eden pan a kipanin tuni dong ciang pen kipi kitenna hong om suksukin nau apna nei suksuk hi hang ei. Tua le tua kipi kitenna pen Topa Pasian in a bangci dingah hong vaihawm hi a le? Adam te nupa Eden huanah Pasian thukham sawmte zui, Pasian thu a man lai siau a Eden huanah buaina om hi a le? Buaina om lo hi ei. Ahi hangin Eden huanah thumanna hong om lo, Eva in thu hong mang loin nek lo ding singkang hong ne, a pasal hong pia, tuate nopna teng khempeuh hong bei in huanah om nawn loin a pualam hong tung ta. Tua pualamah a tunna pen a hang bang hi a le? Thuman lohna. Adam maw Eva? Thumang lo masa pen kua hi a le? Eva hi ei. Innkuan sung kitotna a pan masa pen numeite hi zel hi ei. A nawngkaina. Pasalte pen a khankhan hi mawk. Leitungah numeite sang pasalte in zite it zaw hi ei. Na thei ding uh maw? Na phunphun a kong khankhan lel. Thuakthuak kei. Hi kei ve aw ci leh hi mah hi teitei. A tua teng tawh pen bel na pasalte pen bel gen thei mahmah hi ei. Adam zong sihpih ngam hel hi ven. Adam singkang a nek lopi, a zi in singkang a nek pen bangci a si ding thei ven. Aw, Topan nek lo dinga a gen pen nang ne khai ta cina maw ci dah mahmah ve. A zi it, a zi ngai hi cianga u ne ve cia singkang a piakte bangci si ding cih thei pipi a singkang a nepa pen Adam hi ei. Tua a nekna pen bang hang, muhdahna tawh ne maw, itna tawh? Itna, kua itna? Eva itna hi ei. Tua ciangah leitungah pasalte itna pen numeite in za khauh paih zaw hi ei. Tua a khauh zaw pen no phunphun lai. Tua pen no a luai tung sa na ve uh ei. Tua pana a luai tung sa nawn lo ding. Tua hi ei. Itna tawh na pasalte thuk ding. Tua hi ei. Tua le tua itna tawh nong thukte a nuam i lawtak pen tua hi lel ngel. Tua cia a nuam thei pen om ding kim lai. I kingai lai a, u aw, lawm aw, boi aw kici in. I kiteng khit cianga khuttum khong kilak ta. Kihal hi ci, kisal gega ta. A nuam thei penpen om ding pen i kingai lai sanga i kiteng na a nuam thei pen om ding hi zaw ve. Ai tua i kingai sung pen a nuam a zang i kiteng khit cianga kitot kiselna khong peuh a en zang to mawk. Ei a sum kihi lel, a sum kihi lel. Tua zia tua a neisate le a nei nai lote in innkuan pen a nuam thei zat ding thupi pen hi ci kong gen nopna. Tua hi ei. Tua zia leitung tun, leitung kisia na sa uh hia tun? Leitung nop na sa uh hia? I gam 2021 February kha a ana hong kiteng ci leng. Tua khit cianga kei Heilei ka om laitak. Tua le EC la committee kah ding lah buai ta hi cia kikah thei lo, omna mun ciat ah Zoom ah tuni hi cin na omna mun ciatciat uh ah report hong puak ua kici hi cia kei zong Heilei pana report puak. Tua le Sia Ro Yam in bang hong gen hiam cih leh tu-in i gam pen a sawt loin sitmi pian hong suak ding hi hong ci, ken um zo lo. Bang lai ang galkapte ana ten hang galkapte kilau mahmah lel ven, kuamah gamtang ngam ding ka cih leh tua hong het lo. Gam khempeuh ei mi tawh thah mang ta. I gam i lei tun gal sitmi pian taktak suak ta ve. Ka up zo lo pen sitmi pian hi mawk. Tun i gam nuam lo. A sum nei a, a pai nei a, a sam ni om leh Malaysia hong pai nuam vive kihi ta ve. Bang hang, gal kidona, bang hun ciang kikap ding, bang hun ciang si ding, bang hun ciang bom ki ding, bang hun ciangin ka inn meikhu suak ding, tua bek kilau hi ta ve. Launa vive. Leitung buai en sin vai Ukraine, Russia. Tun Donald Trump in Venezuela te tun kap sawm in a September tawh a valeng tawh mon tawh tun um ci hi ta. A gal phul ve hi mai. Ta den ngai leng kikapna tua ya si, tua ya si hi den kei. Tua le hi leitung kisiatna pen ta ya khan pen kua hi tam? Hih leitungah patauhna, launa, kidona, guhtatna, kiselna, kithahna, kimuhdahna, kitaina a tuamtuam teng khempeuh pen bel ta ya khan, a ta ya khan a zungpi koitak hi tam? Koitak hi tam? Ei, tua mi tampi na thei lo ei. Innkuan pana kipan hi ei. Eden huan pan a hong kipan hi ve. Eden huan pen Adam te nupa nuam tawh om pen dawimangpa'n target a nei lian e. Hih tegel do ding, hih tegel ka zawh leh leitung pen bel buaina om ding, ama a hi ding. Innkuan, tua hi ciah tun innkuan nupa kitengte pen bel dawimangpa'n bel target hong nei hi ei. Muitum hong nei hi ei. Do piang do ding, zet piang zet ding hi ei. En tua thei lo, tua na phunphun teng numeite, zite na ngaihsun vo, Siama Cing Bawi phun ham kei maw tawng. Ei, a tua teng pen bel dawimangpa thangsat i om lo ding tua thupi ahi maw. I thei dingah. A min ka theih pen hi cia ka cihna i na ngaidam maw. Ko na kimu zelzel, nunga zong Cameron khawngah ko na pai ziazia nop lel maw tawng, tua bangah nop lel maw. Nu, tua cia tua pen i thei dingah. Hih buaina pen innkuan pana hong kipan hi in, ei nupate in i tate hilhna picin zo lo i hih mana innkuan buai na na hi ei. Tuni takah innkuan a kiten 50, 60 phan uh ci ei. 50, 60 teng pen hoihtakin i innkuan sung ki-uk zo in, pasal in zi, zi in pasal, tate, pate, ki-it dimdiamin, kiho dimdiamin, a kilem innkuan, kei innkuan, nang innkuan, ama innkuan, i vekin innkuan teng. Hih peuh leh i pawlpi sungah kitot kiselna, kinialna, complain om nawn lo ding hi lel. Innkuan sungah zawhsa hi peuh leh maw. Tua pen innkuan sungah kizo lo i hih cianga, innkuan sungah i kizawh lo cianga, a kizo lo teng pawlpi a kipawl i hih cianga, tua pen bek a kinawt, pawlkhat kinawt ta, nupa kinawt ta, khat kinawt ta. Tua pen innkuan khisiatna hi ing. Tua leh khua khatah pawlpi thum le li om ci ni ei, RC om ci ni ei, RC pawlpi teng, a pawlpi inn ciahciah na kilem hen lai hi leh, RC pawlpite kitawng om thei dia le? Kitawng nawn lo ding e. SDA te zong e le, Tuiphum te zong e le, AG te zong e le, a kizo teng khempeuh pen pawlpite kiom hi leh, i pawlpite nop peuh leh tua a khua pen a kiten a lang Kawlpi ci ni ei. A kizosa, a piangthaksa teng pen bel pawlpi a dingin, tua teng khua khat a ding hi cinga, tua khua zong a nuam ding hi ziau lel. Tua khua nuam leh i khua ciat nuam leh i myone bup nuam nuam ning. Myone bup nuam leh pyine, pyine nuam leh bangci Kawlgam bup. Kawlgam bup nuam leh Russia, Ukraine buai nawn lo ding. Tua bang piangthak leng i gam peuhmah pen, leitung peuhmah pen kidona kisialna om nawn lo lel ding e. Galkap kisam lo lel ding e. Palik kisam lo ding e. Tun galkap kisam, palik kisam. Bang hang? Ken ka innkuan uk zo lo, nang zong uk zo lo, tua hanga a buai. Tua pen buaina kan kan leng innkuan pana na kipan. Nang innkuan kisia, kei innkuan kisia. Leitung sia ci kei ua, ka innkuan kisia ci ua. Tua hi ei. Nang innkuan kisia hi ei, kei innkuan, ama innkuan kisia hi ei. Tua ciangah inn tek a piangthak leng, nuamtak om peuh leng, kilem peuh leng, i tate uk zo en, ki-itna om peuh leh, tua teng khempeuh kipawlkhawm leng pawlpi nuam hi ziau lel ta. Khua nuam, gam nuam, leitung a nuam ding hi lel. Ahi hang tun buaina om hi man tua pen bang innkuan kizo lo. A kizo lo teng a kikapkap, a kidodo kihi lel. Tua hi lel. Leitung bup piangthak tek leng i kikap dia le? Kikap lo ding e. Ahi hang tun ei a Pasian thu hi pipite zong thau kitawi, kikap. Bang hang? Ken ka tapa uk zo lo. A kei mahmah zong piangthak zo lo. Kei ciang thau a tawi ngam mi a kap ngam ka ve. Leitung a tua bang, tua hi lel ngel. Tua ciangah ka innsung, tua pen a thupi pen tua pen et ding. Ka innsung bangci puah ding, tua lungtang i nei ding thupi ei. Tua ciah tua pen hih i ette, hih nungakte tangvalte zi i zon ciang, pasal zon cianga tua na uk zawh ding, na thuhilh zawh ding zi pasal teel uh. Na kingai hun sungah na thu hong mang lo. Malam ahi leh bel na kiteng khit teh bel a baihsa hi ziau lel. A ready ta ve ama bel. Na kingai hun sungah na kithutuak kei nak uh a, khat veivei na kinuaksak zel uh a, na kikahsak zel uh a maw, khat veivei ni nih thum kiho nawn lo a na om leh bel, na kiten uh teh bel a kum a hong pai lai ding. Tua hi lai ve. Tua zia tua pen etsiam mahmah uh maw. A masa penpen i pawlpi mi thupi pen e. Upna tawh buai nawn lo ding. Tun mi upna a kibat lo cianga kisan in, amah Sunday in, nang Sabbath. Kituh cia khau kituh bang i hi cia, a tuam cia khau kitat leh thaltuk. I nih a tuk. Tua pen kikhen lel, khau kituh a kikhen lel ta. Khau kituhpih dingte tawh kingai lo ding. khau i let khoppih dingte bek tawh kingai ding. Tua ding hi ei. Tun nungakten, tangvalten na lawm ngaihte uh en sin ua le tun khau len khawm maw, a mal langkhat nang langkhat ah len kawmkawm a kingai ni maw, kigalcih maw? Ni khat ni bel na khau hong tat kha ve. Hong tat bel kikhen kha ding e. Tua ciangah i khau letpih ding, ma i pankhoppih thei ding, lam i tonpih thei ding, pasal zi tawh i om thei ding, lawm tawh i om thei ding, tua pen tua na ngaihsut ding uh. Pawlpi kibang ding. Sunday tangte ahi zong kingai ken ci hi lo hi ei, kingai un. Ahi hang nang lam ma na zawhzawh ding ahih leh kingai la, nang thu hong man kei leh numei tangvalte zong tua pen kikhen pah lel uh. Na kikhen kei leh bel a tawpna ciang hell sung tun ngeingei ding. Kilel ahi maw, numeite kilel hi ei, a tam ei tangvalte maw numei kilel zaw hi ei. Adam a zi lel hi ven. A piang masa pen ban a zi lel pah malam hi cia, ei bel a baihsa hi kit ta hi maw. Ei pawl bel a baihsa hi ta. Tua hi ei. Tua cia na ngaihsut siam ding uh, pasalten zong, nungakten zong bangci hoih taka ngaihsun ding. Hih nu hih pa, hih pa, hih pan pen bel bang hong ci et ding hiam ci khet na ngaihsut siam ding kisam hi ei. A nu le a pate tawh a kitawngtawng, a u le nau tawh a kilem lo, innsak innveng teng tawh a kilem lo, a kigal tottot ci khawngte tangval hita zong, numei hita zongin ngai kei uh maw. Na ngai nak uh le pen bel innvengte tawh kitot man khen a na kitot lo phamawh. Innvengte a dia sangak a bangte tawh na kitel le na inn sungah zong na sum i ba bangmah om man kenteh. Na na zang, nang na sem a kuan ding, na sum teng na kizang ding bei ta. Nang la sum zong amah en a om, uisan tawh thuah lai, a lim tata nene lai. Nang bangmah thei kha, nang gimpipi a, tawlpipi a inn tung, nang ciam kha lo, nang a zongpi. Hei, a tua ciangah na etsiam, i etsiam lo man ve. En ve, melhoihna suangin melhoihna tawh ngai in. Ahi hangah a melhoihna pen bel ni khat ni ciang en zozo nawn lo ve. I ngaihsut siam ding. Ama thu bek a sate tawh zong kiteng kei uh, nungakte tangvalte. Kong genkhopna i pat lel uh. Na lawm ngai pa ama thu bek cite ta leh hih peuhmah kiteng leng maw, lel lo ding ka hi teh, kikhen pah lel uh. Tangvalte zong tua bangmah na na khensat lel uh. Ama thu bek a sate tawh piang vet lo ve. Aw hi maw, tua bang na gen le kei khial mah i ngei. A ci theite tawh na kiten a ong nop lel ding e. Na zin thu mang lo kha ding. Aw kei a khial mah kei ve maw, ong cite kilemna om e. Hi kei e, kei a mah i nang a nang khialte hi den kei le, kei khial keng nang khialte hi den kei le pen a buai hi e. Nupa kitawngtawng ci tuate hi lel. O ka thah kitu maw, o ka thah kitu ai ve. Tua a man a gengen lelin Simang khuacin maw, ko kithuah mahmah uh hi cianga khatvei lo ka zi tawh lo ka pang khawm ci ve. Ka lo ka pan khawm dah, sun an neh khun cia, sun an ne ni ci, sun an ne. Ka pan masa lo tua lam ahi cianga, a nawl lam ahi cianga, sun ahi cianga, hia lam pai nawn kei ni na, hih i bu kei teng kho lel ni ka ci hi ci ve. Ka zin bel tua i ma bel e lawm kei vaw, tua teng mah pai ni ci. Hi kei ni sa luate hi teng ka ci. Kitu den kei e. A mana maban teng ci, ken bu gei teng ci. Ong mang lo vial kei zong ka saili lan ka kap pah ci. Ka saili tawh kap le ma ong ong pah, ong kap pah, lo veng te ong del ngeingai. A bang ci na ua le, ong ci. O ka thah kitu hi ung ei, thupi kei ei ka ci ci ve. Ama la ka o ka thah a sem nuam, kei le o ka thah a sem nuam, ta kitu. Tua dana i om lo ding thupi ei maw. I kitotna tua bang lel peuh lel ve. Tua i zin ong ci le zong, ahi mah i maw, ci suk le zong a man lel e. Ai ka le, i pasal zong a ci le, hi mah i ci suk ding kisam lel e. Tua pen kisansan kul lopi. Innkuan nuam tua bang om thei lo maw. I lawtak pen bel in khau ta sa den zel e. Tua zian nungakte zong na ngaihsut ding uh. Tua bang ama thu a sate tate tawh na kiten nak uh le maw, na khitui ong luang lel ve. Tua pen bel kuamah kei gen zawh hi nawn lo ta ve maw. Ong kamtam lai ding, ong thadah lai ding, pasalte nungakte zong kamtam tawh, thadah tawh, mi gensiat tawh, uisan tawh, a thuahte peuhmah peuh haksa hi ei. Mi pawlkhat tua bang om hi ei. A pasal na semsem, amah en a om om lel, a lim tata nene lel, thadah, kamtam lai, mi gensiat teng hi lai, a zing le zana inn ah miten tua bang nong ci kiphul den kei lai. A bai vet lo hi maw. Tua bang tampi tak om hi ei. Tua pen nungak i tel zong tangval tua pen i tel vet lo ding, tua thupi penpen hi ei, i tel lo ding. Tua ciangah, a hiangah tua pen ei nidang lai zawl kihel e. Ko hun lai ciang pen zawl kihe le. Inn khat pan inn hau i zawl, i lawmte zawl kihe le. Tua in a zawl hen om nawn lo. Nungakte zong tangval zong mu ngei khol nawn lo. Tangvalte nungak mu lo. Bang pan, phone pan, Facebook pan hi den kei. Facebook pen bel thuman gen lo hi maw. Thuman gen vel lo mong khemkhem lel dingin, tangvalte le sum kha ko hi, sum kha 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 ta tuamna ciangah hong block ziau le a man ziau lel ta. A tua bang tampi tak om hi ven. Ken ka theih tampi tak om. Sum kikhakkhaksak a tuam le block ziau lel. A lawmpa khitui luang a om. Tua bang om hi ei. Tua ciangah tuate pen bel zawl hel hun hi nawn loin Facebook pan hi cianga na ngaihsut siam mahmah kei le maw. Ni khat ni ciangin nang bang dia i them ong pai ding ahi maw. Nang bang khem ni hiam ci ong pai ding hi ei. Tua pen pilvang tan om vuang maw. Pilvang ta om lo a, i upna kibang lopi, lungsim kibang lopi na kiten uh leh lungah Topa Pasian tei lo. Ezra a lian 9, a neu 20na sung ong gen ning ei. Kanaan gam na lut uh teh Amon mite, Hit mite, Peri mite, Jebus mite kitenpih kei vo maw. Ahi amau kitenpih veve. Kitenpih veve hi ei. Kitenpih veve. Kitenpih veve ciangah Ezra in hih bang peuhmah pen piang thei lo ci-in, innkuan hih banga i om pen i Pasian maipha kingah nawn lo hi ei. Kingah lo hi ciangin tu-in innkuan bangzah pha, innkuan kisim, innkuan 113. Tua teng ma ding hi ta ve. Tua i mah kei Pasian maipha kingah lo. Mau hi ci ve. A baih dia tua. Ta nei khin ta, a ta tawh a zi tawh ma. Israel mi hi lo gamdang mi tawh kitenpih tawh mamang hi ei. Ezra a lian 9na sung na sim bo. A lai sim man nawn kei ni maw, tun minute 10 bang, 15 maw. 15 bang a pai ding hi ta. Ei la a kipanpan lai i cia maw. A lai sim man nawn lo ding. Sim man nawn lo ding. Tua leh, hi ta, Nehemiah a lian 13, a neu 23 pan na sim kit leuteh. Nehemiah pawlpi vana pai, a pai leh tua a tate un Judah pau thei nawn lo. Na pau thei nawn lo. A bang dan a cih leh gamdang mi tawh na kiteng mang hi cianga, tua a gamdang mite i, hi mi, Moab mite kam tawh pau in Judah kam pau nawn lo hi cianga, heh lua in ah ka samsia a, a sam ka bawhsak hi ci ve. Samsia lai, bawhsak lai. A bei dia le. Sia Thu Mung le Sia Daniel na tavuan thei vo. Samsia ding, bot ding hi lai hi maw. Nehemiah in ka bawhsak hi ci ve. I sim dia tua. Nehemiah nan sim sin ua le. Nehemiah a lian 13. Na lai i lem man dia le. Phamawh kei le. Na nung et lel vo. Tua banga pawlpi mi tawh ahi lo, gamdang mi tawh a kiteng, upna a kibang lo, tun Sunday tang tawh kiten pen, aman ong zui le pen lungdam e, ong zui kei nak leh, hih dinmun ah ei a tung i hi cianga, kikhen kinal haksa ci a tawpna cianga, hell khuk i ma nawh ding pen bel kei a patau gige ka ve. Tua ciah kei koi mun koi mun ka paite, hih nupa tangvalte zi lak ciangin i zite Sunday tangte ngai lo ding hi lai ang lo, ngai ding, Bible sa pia ding, tua ong thuman leh kitenpi ong thuman kei leh a mel a hoi a, a pil a, a hau ta zong nusia ngam lah ken, Pasian na ngah ding ong vaihawm veve ding hi a ci hi ngei. Numeite ong tua bang mah le pasal ngah zo kei ning ci kei vo, lunghimawh kei vo. Pasian umin muang na om peuh leute na ngah ding Pasian vaihawm ding, Pasian sep lah a nei hia le. Nei lopi, Mary na om khit hian lela bangci, Joseph tawh ong kiteng ziau lel vele. Maw, aman zong lo lele. Maw, Rebecca zong na om hi diah lel, Isaac a ding, Topa Pasian lamkaina tawh, Isaac a ding kipia ziau lel. Zi ngah lah ding, pasal ngah lah ding, kingaihsun kei vo. Na upna Pasian target koi phot unla, upna kibatpihte tawh kihawm ding, upna kibatpih lote tawh, Bible sa pia a, na gen a, na ngah zawh kei leh, kikhen ngam lel vo. Tua lungtang na nei zawh kei leh, Satan na ong velvel ding hi ei. Satan na ong dodo ding hi ei. Pawlpi thu lamlak hi nei tek ding ci leng maw, pawlpi 165na sungah, Na na sim leuteh, zawlhelte, nungak tangvalte, zawlhelte, tam hiah dawimangpa in hong vilvil hi ci ve, hong sim ning maw. Zankim, zankhang donga zawlhelte, Satan sawltakte in vil gige hi ci e. 165na, paragraph 2na sungah om hi. Tuate Satan pen cidan siam mahmah a, mite a awk theih nadingin ngian a tuamtuam zang hi ci mawk ve. Dawimangpa hih banga sem e. Tua ciah na lawm ngai lian laitak dawimangpa nang pen bel hong zet hi ei. Hong zet lian hi ei. Kiciamteh ua maw. Tua ciah tua kong gen bang dana na nuntak kei uh leh a awksa hi ziau lel. A awk hi ziau lel hi ei. Tua ciah tua mipil science a Jacques a kici pan bang gen hiam cih leh, zi na zon ciangin na bil tawh zong inla, na mit tawh en in. Ci sese a bang a dan tam maw. Na bil tawh zong inla, na mit nih tawh etpih in en in ci ve. Bang ci hiam cih, kuan bang ci hiam cih, na ngah lawm ngaih nu pen a lawm a gualte a dong leteh hong kigen leh hoih hi hoih lo hi. Hong pai lel ve. Tua bil tawh zong ding, mit nih tawh en in. A mawhna bangteng, a hoih maw hoih lo bang ci pen bel na mit tawh cian en mah a pit sia lel ding hi ci ve. A pit zong ding hi ci ve. Tuate na lungkim a na kiten khitteh bang ci, na mit langkhat si inla, langkhat bek tawh en ta in ci ve. Kiteng khin ta in, mawhna zon kul nawn lo. Maisak ding vive ngaihsun inla, tuate kiteng in ci hi. Tua en pen bel i kingai laitaka a chin ai miat sih ma sih ci dep in, tua pen bel mit tawh maisak ziauziau, maisak, maisak, maisak lele. Ke phamawh sa lo lel. Kiten khit cianga a tua teng op khit ciang ka laisai phuak zo nawn tuate boksi hong pai ta. Bang hang, a chin ai miat sih ma sih pen tua pen en len lua i hi cianga bil tawh zong nawn lo, mit tawh en nawn lo. Tuate ei a pen bel i et laitak pen langkhat tawh en in a mawhna mu zo lo. I bil tawh la zong lo hi cianga min bangbang gen tawh zong phamawh kei, hong kikan kuat hi. Ci dan tawh en lan, miten kei hong eng hi, hi zaw lai. A tua laitak hi a i khialna bulpi maw. A tua ciah i kiteng khit cianga mit langkhat tawh en pen bel ni a cian de, na kiteng khit ciah en sawnsawn hi ciah tuate a mawhna hong kilang ta. A thanem ta mu ta. Tuate kibuaina tampi ta om hi ei. Tua ciah i kiteng khit ciangin et sawm nuam lo. Mai a maisak ding. Na pasal zong na hong maisak ding, na zong na maisak ding. Maisak ding tuaktuak i hi kei leh i lawhtak pen bangmah om nawn lo, kitotna bek ta. Tua hi ciangah kimaisak zo ding, tua pen thupi penpen hi. I kimaisak zo ding thupi hi. Na kimaisak zo kei leh pen bel kitottotna hong hi ding. Tua ciangah Josh i gen pen bel ken a thauhkhan ka ve, thauhkhan ka ve. Numeite pen za lakah 94 in pasal nei ding sawm ci ei. Guk in bel sawm lo. Tam veve mah taw. Note ngei le pasal neih sawm lo kua teng om? Neih sawm mah taw. Za lakah 94 in pasal neih sawm. Tua pasal neih a sawm za le 94 sung pansa in 91 in pen neih maimai ding 14 ci ve. Mai, nei mai, nei ding, kiteng ding hi lel, bangmah zi ciah om ve lo. Ngimna om se lo, kiteng ding hi lel. Tua leh 94 ah pasal nei sawm, 94 in, sawmkua le bangci, 91 in nei maimai ding sawm le bang yah cian lai? 94 le 93 i dok thei hia le? Bang yah cian lai? Thum. Tua thum a cian tengin zi hoih, nupi hoih, nu hoih hih ding ngim hi ci hi ei. Tua le hi tengah nungakte, zi hoih, nupi hoih, nu hoih hih ding na ngim hia le pasal neih sawm? 94 a pa maw? 93 a pa maw? Bang yah pa kingaihsun dih uh. Tua hi ei, na sawm bang hiam? Tua ciah pasalten zong na zi i sawm dan hi lo a, thum laka pa lo a, kua li sung khawng ahi le pen bel kibuai thei kha ve. Tua hi ei, buai ni lampi nai zaw ta ve. Tua ciah zi zon dan zong i siam ding, numeiten zong na ngaihsut siam ding uh, tua thupi penpen hi ci hong gen nuam hi ngei. Tua ciah a thupi penpen a bang hiam cih leh i kamsangnu a cian hong pia hi ve aw hi takah. Na sim ngei uh hia le? Hih pawlpi thu lamlak sungah zi zon dan, pasal zon dan ding Nungakte a sim ngeisate hong khut lam, hong lam sin ua le. Ka laisai no sim lo maw. Tawm kha hong simpih ning ei. Na sim sau le beh hong gen suk ziau le ka ci mah tun sim lo mawk na hi uh te maw. 159 hong sim ning ei. Hi takah 159 na sungah hong sim masa ning ei. Hi a maw. Pasal ding na teelna ding aw maw. Kitenna ah a khut a khak ma-in a khantawna a belh ding pen a belh tak ding hiam cih sihtel ding kisam hi. Numeite nungakte. Nidangin bangci gamtat ngei hiam? A nuntat a siangtho hiam? Hong ngai ing a cih pen a cih takpi mah hiam? Pal am nuam lel hiam? Hong lungnuamsak ding zia le tong a nei hiam? Hong ngaihna ah lungnopna le lungdomna ka ngah diam? Kei thu zat thei ding hong phal diam? Tua kisam ei maw? Ken tua bang ut ing ei. Ai, na deih khempeuh, na sutuan khempeuh kingah lo, kingah lo. Hi den keite tawh na kitenna le belh na khitui luang ngeingei ding. Tua pen a lauhuai ei maw? Ama thu bek thu sa a, a kawi a mama zui a kul ding pawl ahi diam? Ngaihsun ding maw? Honpa a sang belin hong koihsak diam? A dihkah Honpa Jesu Khazih a masa pen hong koihsak diam? Tua ngaihsun ding maw? Tua leh, hiah khat hong sim kit, a ban hong sim kit lai ning ei. Lungkhamna le dahna tawh kipelhna innkuan nuam a deih numei in lawmdotna a san ma-in a lawmpa dotna amah a dongpa in nu a nei hiam? A nu gamtat koici hiam? A nu a don hiam? A nu lungkham nading a ngaihsun hiam? A nu a zahtak bawl kei leh a zi zahtak bawlin itna, hehpihna le khualna a nei diam? Kitenna a man khit ciangin hong it hong ngai lai ding hiam? Khialna ka neih teh hong thuak diam? Ahih kei leh hong gensia in phunphunin a hanghang diam? Numeite in tua ngaihsun un ci ei maw? Na ngaihsun kha uh hia le? Phamawh a kei e. Ka kiten hunte bel ko inntuan ziau lel ding ci kha uh maw? Na ci ziau lel le pen bel ziau hong hi lo ziau lel, ahi lo khat hong tung ziau lel kha ding a ve. Tua pen in na kidop ding uh. Tua leh pasalte in na tenpih ding nu in na innkuan sungah lungnopna hong tun diam? Sumzat a siam hiam ci lai ei. Kiteng le uh cin ama muhteng a zat khit banah nang muhteng nangawn a mawkna kizepna khawngin hong zang mang diam? Pasalte tangvalte neng kingaihsut ding maw? A baisa teng hong zutzut ding numei tawh na kiten le a man lian e, pawlkhat tua ci ahi maw? Tua ci hi ei. Sum kiap leh, i sum bangzah om lai bei ta. Bang tengah zang. A zan a la gen thei lo. A bangci. Tuate pen na kidop mahmah ding uh. Tua a hoih het lo ka cihna hi ei maw? Tua ciah tun leitung buaina i cih pen koi pan, Eva pana kipan ci hang ei, innkuan kisia. Israel ten milim a biak ngeingaina pen bang hang? Milim bia. Ahab zinu Jezebel tawh kiten, Ahab zinu Jezebel in milim bia hi cianga Israel mipuipi in milim bia hi ei, i ngaihsut ding. Tua ciah i zi na lawm ding a hoih kei leh tua amah i lungsimah ama ngaihsut teng na innkuan sung hong tun ciah tua teng pen hong kumang ding, zawkang kunin COVID-19 hong bang dingin na inn sung pen bel natna tawh kidim ding e, kibuai ding e. Tua ciah zi zon dan pasal zon dan na na siam ding uh. Hiah khat hong gen ning e, Greek pinya sian Socrates sim zong sim ngei nuteh. Lethat puh seiku yen, lethat phit on lethat ba ci ei. Maya kong ya yen, sei chan ta chen ne pi song ba leng me ci ei. Maya su ya yen, tui khaw sian ci phit ba leng me ci ei. Na lawm ngai tawh, lawm na ngai leh, na kiten nadingin hanciam in kiteng in. Numei hoih na nei, na ngah leh, na lungnopna tawh na kidim dinga. Numei gilo na ngah leh, tui khaw sian ci, na lungsial sial ding hi. Hih pen a maimai hi lo maw? Greek pinya sian Socrates i gen ahi maw? Tua hi ciah hih pen a man takpi e, pawlkhatte kiten lai-a, thunuam mah, kiten mah, thunuam mahmah, ua, ua ci cin. Kiten khit cianga, dei banga omin, a pasal a khitui luang, a zi a khitui luang, tampi tak om hi ei. Etsiam ning a kisapna maw, etsiam ning a kisapna. Etsiam ning a kisap mahmah hi ei. Tua ciah tua Napoleon galkap mah bang, pa bangte. Leitung bupi a zo hi mai e. Tua alsi pophaya gukna pa nangawn ciang a man thong sungah, pisa thong sungah denna a sisak pa Napoleon galkap mangpa hi ei. A galkap mang, Napoleon in ama galkap ah, bathia sawla, Vatican a om Pope hong man o, a ci a, man in thong a khia in, pisa thong pia a khi a si hi e. Tua Napoleon galkap mangpan galzaw lah nei lo, gal lel vet lo. Pope nangawn ciang thong sung den na zo. Pope ana a khepa pen amah ve. Hi napi in a zi pen sapengte, nungak melhoih mahmah khat ci ve, a melhoihna en e man. Tuate a kiten khit uh teh a zi in pen bel mi khempeuh tawh muangmawh hi ci ve. Amah kumpi hi cianga nungak melhoihte zong kiho e, tua dan cu su siawn na kizang e. Tua pen bel a kumpi paidan hi napi in a zi in tua pen bel tavuantu i ci diam, manalu i ci diam. Tua teng tawh pasal phunphun, phunphun, phun hi ci ve. Phunphun. A gengen a gen zo lo. Tua ciah a tawpna ciangin zankim 12 nei khat pawl ciangin Napoleon galkap mangpa pen bel khua sungah pai-in a maikhuhsa in lunglengin vak kawikawi hi ci ta zen hi ei. Galkap mangpa leitung pumpi a na thallot Pope nangawn ciang a na manpa tua numei nu khan zo lele, thaltuksak lele. Numei gilo in pen bel galkap mangte nangawn ciang a tuksak hi ziau lele. No pawl pen bel numeite hi ta, numei teng maw, maimai hi lo. A mai mahmah hi lel uh ci. Kumpi nangawn ciang galkap mang nangawn ciang a thaltuksak zo pen numeite hi zen hi ei. Ngaihsun leng maw, khauh pai hi maw. Tua zah dong ciah a na khauh pai hi ei. Tua Tolstoy na za ngei uh hia le, saisia Russia te za ngei nu te maw. Ei, tua pa pen a sihtak na thei uh hia le. Tolstoy a pilna pen laibu bu 100 bawl zo hi ci ve. Tua a bu 100 teng pen Russia te a vekin pong neih mang hi ci e. Mi khempeuh theih, mi khempeuh deih hi ci ve. Sim nuam huai mahmah hi ci ve. Ai aman sum nei lo ahi cianga, tua a bawl cianga, tua a bawlna pen a pong neih ding om nawn lo ahi cianga, mihaute company te tawh kikum zel, company te a sum si, aman a pilna si, tuate a met hawm zel. Tua pen a zi in deih lo hi ci ve. Nang bekin bawl inla, kuamah tawh hawm ken. Hi lo hi, en a zi en ding pong nei sum nei lo hi cianga, ken ka pilna sin, i lawmte a sum hong sin tuate a met kihawm vek ve aw ci pen a zi in le khan vet lo hi ci mawk ve. Phunphun, phunphun lel hi ci ve. Phunphun. Kum 48 kiteng lungua a zi phun dai tuan lo hi ci mawk ve. Tua a tawpna cianga bang ciang tung hiam cih leh, zawng sukin kham lo kho-in sing khedap dong ciang bul hi ci mawk ve. Mihaupa pen, mipilpa pen suk, Tolstoy pen. Tua leh a tawpna ciang pana, inn pana paikhia ta. Inn pana paikhia in, a sawt lo ni 11 cianga, meileng buta zong kei khatah a sisan kimu hi ci ve. Tua pen a sisa kimu, 1910 kum hi ei. Amah pen kum 80 kum 2 nungta hi ei. Tua duo kum 80 kum 2 a a sipa, a zi le la tai, mipilpa. Tuate a si cianga a taten inn a pai-in, inn a lumsakin, a puanteng a et uh leh a ip sungah laidal khat kimu hi ci. Tua a laidal pen la-in a ki-et leh, a kisim leh, tate aw, ka sih ciangin ka luang gei-ah na nu na omsak peuhmah kei un. Tua bek at hi ci ve. Na ngel inteh maw, a lungsim na mahmah ding a ve. A zi a phunphunna hang a ve. Tua cianga a zi in zong tua a et cianga, aw tate, kei khialna hi ei. Ka danu e, kei na pa na phunphun san kei. Na pa pen kei hong thuak zo lo mah, inn pana a taikhia hi mawk ei. Hong maisak vo cin kap hi ci. A kah hang le bangmah ta kileh thei, tuibuaksa pen kiluak kit thei nawn lo ve. Tolstoy pen tua a lung cianga lungsim tamkhama a si hi ei. Ei, i nai hong paipai ta mah tawh. Kei leh, tua leh, hih a pen Dale Carnegie, meita bala a na atpa, tua pan bang gen hiam cih leh, a nuam mahmah innkuan, a nuam mahmah ki-itna suhsiat nadingah letnet hoih penpen bang hiam cih leh phunphunna hi. Simhawk, Dale Carnegie in tua bang na gen hi ei. Innkuan suhsiat nadingin a hoih penpen letnet in phunphunna hi. Tua ciang innkuan nuam ding na deih leh phunphun ken cihna hi. Pasal a phun ken la, zi a phun ken. I lawhtak pen a nuam thei pen om ding ahi teh, a hun cianga si zo lel ding hi teh, i hin sung tangkah khatin i zi tawh i pasal tawh kipunphun loin kinuinui lel ni. Tua pen i lawhtak pen hi. Sum le pai na hauh hangin tuan lungnopna hong pia tuan kei. Na pil hang lungnopna hong pia kei. Tua saw e piul peuhmah ve le bu 100 bawl hi ven. Ken tua ka salmon ding pen nipi khat bang ka kibawl pen dal 2 bek ngah ka ve. Bu 1 ngah gen lo maw? Baih vet lo e. Tua ciang bu 100 at pa pen bek a pilna tawh lungnuam den nang lungnop lo ding. Ai a zi phunphun ahih manin si si a si ci leng khialna om kei, a zi anglai si lo, a tate anglai, inn lum lo lum a si lo, en bel i ci ciang ka inn lum ka lo lum mah i ci sam hi ven. Tua amah inn lum lo lum a nusiatna pen bang hang, a zi phunna hang hi e. Numeite ngaihsun peuhmah vo, zite ngaihsun vo. Ngaihsun vo. Siamah Cingbawi bel phun sam kente maw? Siamah Siani phun sam kente, no tegel hong muang leling. Ai na phun kha le ken thei keng, sia tegel hong sim dot leng bel bang gen ta maw, thei lo ka ve maw? Tua dan a ve maw? Ngaihsun dih vo, ngaihsun vo. Tua le zum thukhenten bang mukhia hiam cih leh, papite in inn a nusiatna pen a zite phunphunna hang hi cih pen bel mukhia uh hi ei. A zite phunphunna hang hi ci mawk. Ngaihsun sin ua le, zite phunphunna hang. Abraham Lincoln sila phiat dinga a vaihawmpa Abraham Lincoln, USA President. Tua pa pen a zi lel mahmah hi ci ve. A zi lel lua hi mai. Khatvei Niangtui dawn a naseppi nu, a inn a ompi nu pen doctor, siavuan doctor hi ci ve. Niangtui pawi in a zi hong hangin tua a niangtui khawng tawh a pasal leng phei hi ci ve. Abraham Lincoln leng phei, a puan teng khempeuh kawt mang. Abraham Lincoln pen bangmah gen ngam lo hi ci. A gen ngam lo, gen le la kitawng ding hi ci a, tua pen pang lo nop mawh sa kei ci a, tua nun a puan teng pen laisak hi lai hi ci ve. Na bil sau lua, na nehsah lua, zong tual lo lai, tual lai. A tuamtuam a phunsan hi ci ve. Tua a kingai mah, a kingai sung a mu hi ven. Ayan, nung et a mit nih tawh en kitai ciang a hoih lo teng mu e. Mit nih tawh na zong kha lo e man. Tua pen a khialna bulpi ve. Tua ten a pasal pen na sa lua. Abraham Lincoln na sa mahmah hi e. Tua a na a sa kawmkawm a tawpna ciangah amah a si hi e. Na pasal na nading pau ken. Na pasal na kiten khit nungsang a hoih lo na teng sel inla. Maw. A hoihna teng gen inla. Na pasal lungnop ding om ve vo bangbang ta leh. Nupite, tua kipan hong sin, hong kisin dih vo. Bangbang in ta zo, na pasal a phialphial lo, ngaidam lel vo. Topa Pasian ei nang mawhna i neih pen hong ngaidam ciah a piang thei pan hi ve hang. Na pasal mawhna khat le nih nang maisak zo lo ding maw? Ngaihsun dih vo. Ei pen kitawng pahpah, kitawng pahpah. Innkuan nuam kim lai pen bek kiphunphun, kiphunphun. Tua pen tua bangmah feeling om nawn lo ve. Auhna, auh mang ta. Tua hi ta hi. I ngaihsut siam ning ka cihna hi maw? Tua ciangah tua, tuni a kipansa tua pen nong ngaihsut siam mahmah ding uh. Ke, numeite hong dong ning e tun. Numeite hong dong ning e. Na pasalte uh vai hong tun ciangin cusu maw, cusu lo? Siamah Cingbawi. Kidong pahpah ni, interview. Interview. Dawn pahpah len mah tawh. Ei, tua thupi ei. Kidawn ding e. Aw, tuni hong tung bei si cia le. A bangci na ci lecin, sia tu mung bel heh lo, na pangah hih tu kha lo lel ding ve. Tua hi ve. Tua le a thungkua a puakna pen bel, U Mung, a gik hia le, gik kei e, kong meksak dia le, phamawh kei e, meksak lecin hong dawh veve lel ding hi. Lungdam veve e, lungdam veve e, kilungdam veve hi. Tua le, tui a sente hong huk ke, hong pai o. Kisil o. Keimah hong nawt ning ei. Nawt lecin kiheh lo hi ei. I ziten tua bang bawlte bek kilungdam mahmah hi ei. I kingai lai bang pen a zahta kizom suak lai ei maw. Ei pen i kingai lai pen a zahta teng thei in. Kikhen khit ciang a, kiphunsanna teng, kitotna teng tawh hun beisak mawk hi ve. Numeiten, na pasalte tua bang na bawl ding uh. Tuate, na puansilte e le, nangma deih bek sil maw, siapa deih na sil ngei hia? Nangma deih bek na sil uh hia le numeiten? Na puannak sil pen nangma deih bek sil lo ding na hi maw? Na thei uh hia? Na pasalte deih sil ding na ve uh e. Hih zong kitotna bulpui piang hi. Bang hang? Nang na sil khit teh tun ken hih ka puan ka silh pen ken ka muh lopi, no teng a mu ve uh cin. Ka zi in muh hi cianga, aman hong nget thei ding, aman kilawm ding dan teng, ken sil peuh le amah a lungkim hi cio. Khala a hoih lo tawh zong amah dih a hoih peuh le man ta. Hi lel. Nang khala a hoih sa teng silin, hih bialbual pi nei kei sing e le, nang dih ken hoih ka saka ka cil hi, ci kei o maw. Na pasal deih puan sil o. Tua pen a hoih hi. No deih suang lo ding. Kei bangte puan hong sil lian nak le ka deih kei le suahkhia a ci ka ve. Ana tawh suahsak hi ziau lel. Keima deih puan silsak ka ve. Bang hang, kei a en ding hi veng. Kei lungnopna hi ven. Ka hoih lopi pen en en ding pen bel. I zi i ngai pen tua hoih lo khat a tuam pen kilungdam lo. Tua hi lel. A hoih pen mah hong tuam ding kideih e ve. Tua pen na pasal lungsim en inla, na pasal deih puan. Tua hi ziau lel e. Tua le pen ki-itna kilemna om hi ei. Tun Lai Siangtho khat sim ni maw. Solomon La a lian 1, a neu 15 hong sim ning ei. Tangvalten, tun nungah tangval, i nungah tangval lai-a i kammal zat ding, ko hun lai ko 70 ci khawngin, i Lai Siangtho kinei nai lo, Kawl Lai Siangtho bek om, ka sanggam, ka panote khat in nei in, ka kawm le hong phal lo sawnsawn lai. Lai Siangtho kimel mu kha lo ve. Tun Lai Siangtho na sim leute maw, hih na ki-itna tampi tan a om. Hong sim ning ei, Solomon La a lian 1 a neu 15. Ngaihno aw, na mel hoih a, na mit zong ngaih bang hi. I tangval lai tua bang kimu zel le maw, laikhakna a nop dan ding. Ko lap nawn lo, ko lap nawn lo, no a lap na ve maw. Na mel hoih hi, ci ve. Tua le, tangvalpa in gen kit in, tua bang hi lo a, ka ngaihno pen numei khempeuh lak panin ling laka om unokpak tawh kibang hi. Ngaihsun, numei khempeuh lak pana ling laka om unokpak tawh kibang hi. Melhoihsak pena i lak ve. I ngaih pena kila ve. Maw, i ngaih pena kila hi e. I lak mah banga tun a lian 2 a neu 3 le 6 hong sim kit ning e. Ka ngaihno, nungakte hong thuk kit nai, nungaihte kammal hi e, tua pen bek tangvalte ngai maw. Ka ngaihno, tangval dang tawh teh lehang, gamlak singkung laka om apple kung tawh kibang hi. Ama limah ka tu nuam a, a gahte lim ka sa hi. Apple kung tawh numeite hong genteh kit hi maw. Apple pen bangci kine le bangci gilvah maw, vah lo? Vah. A lim om hia le a lim om. Tua pen ama i nuai-ah, ama i vangah kei nuam ka sa hi, ci ve. Tua hi takah a gukna ah na ngai uh, tun den ciang interview kit ding hi hang ei. A veilam hong khamsak a, a taklam khut in kei hong kawi hi. A veilam bangci hong kham tang, lukham na nei uh hia le? Lukham kinei mah tawh. Sema se ne le nang lukham na nei hia? Lukham kisam lo hi ven, hih om lel hi ven. Siapa a veilam om lel hi ven, tua na khap ding hi ziau lel ve. Zia lam pen bangci ding, hong kawi hi. Hong kawi na ding pen ve. Mit bang hia le, i mit pen, i melhoih teng ki-et na ding e. I nak e le, i kinap na dingah Pasian hong piak hi ven. I kam e le, i kitawp na dingah ve maw. Tua hi ve. Tua pen Pasian a mawkna hong piak hi lopi. En hi pen bel, i pasal sal gega, na et gega mawk le, tua ding hi lo ve. Hoih sam ci e, na bil mahmah hoih e, na muk mah hoih, kicih na ding munah, i et thei ding a ve. Tua ciah, zia lamah. Numeite pen, koi lamah lum ding? Siama Cingbawi nang, siapa zia lamah lum aw, vei lamah? Nang zia lamah na sia le nang pasal kisam aw. Pasalte pen zia, numeite zia lamah a lum ding aw, bang koi lamah lum ding? Tua hi maw, tua ciangah, hih in pen bel lukham ding. Kitupna ding hi lo, boxing sinna ding hi lo. I zite pen maw, i tupna ding hi den zen lo hi maw, ei tangvalte, papite in thei ding. I vei lamah i zite lukham ding hi pen, i kawina ding hi ei. Tua ciah, kipangbetna ding hi lo. Tua ding hi kipangbetna ding hi lo. Kitel, i telsiam ding thupi hi ei. Pangbetna ding hi lo hi ei. Tua ciangah, hih bangah i din ciangah innkuan nuam hong piang pan ding e. Innkuan nuam hong piang pan ding e. Tua ei papite zong i zite pen pasal le numei koi hat zaw? Numei hat zaw maw pasal? Pasal hat zaw hi ven. Tua ciang i zite pen bangci, khasiasak lo ding, velvel lo ding, taitai lo ding. Kamsang nun bang gen, numeite pen, itna pen vantung singkung hi a, khoikhoi kepkep kul hi ci hi, i laibu sungah gen hi. I khoi ding, i kep ding, singkung i suan ciangin a hoihna ding bangci, leiza pia, a khanna dingin tui pia, zingsang nitakah i zun ciangah a gah a kine thei pan e. Tua ahih manin i zite zong bangci, zingsang nitakah singkung zun banga zun in khoikhoi ding, velvel ding hi ci ve. Ngaihno aw kici ding. Ei pen ngaihno kici ding ki-ut lo. Kimaizum mawk. Ken bang ngaihno kici ciangah ka tate ka pa, ka pa mahmah hong ci lai. Ken zumna lamah la. Amah la hong dawng nuam lo sawnsawn lai. Leltak ci e, hong ci lai. Tua ve, a zata om nawn lo ve maw. Ei lam bekbek a itna i lak hanga hong kilak kei leh, tong pian muh om kei leh baih tuan lo ve lo maw. Khat le khat tong pian muh nei ding e. Ngaihno aw, na mel hoih a, apple kung tawh kibang hi. Ci pen numei kammal ve. Pasal pen bel, ka ngaihno pen ling lakah om unawkpa tawh kibang hi. Ai ve. Tua bangah itna kithuk ding e, ei kithuk lo. Tua pen bel eima supna hi lelngel, i sup lo ni hanciam ding. Tua ding hi zaw hi e. Tua ciangah Pasian deihna bang i nuntak zel ding, tua thupi hi e. Tun a tawpna la pai ni. Tun Singapore a nupa, ko 1993 kum Singapore tawh kigawm lai e, a pa Myanmar Singapore te tawh kigawm lai e. Linda Kok kici numei lama gawm, a lian pen nu ci ni, tu hong pai mi mi aw tentan hong pia ve. Tu hong gen khat pen tu hong ciang ciamteh lai ka no zong za khin nu teh na za hong gen lai ning e. Nupa khat om hi ci ve. Tua pen a pasal zum kah, a zi in a om, bawng khat nei uh hi ci ve. Tua leh a pasal hong tun ding ciangah amah an huansa a na koih in, tuate a buh i a laizangah a sungah meh a lim penpen koih in tua a buh in selsak hi ci ve. Tuate tua a buh tungah pak hoih a sak penpen khat koih tawntung hi ci ve. Tua ciah a pasal zin a tun, a pasal khualzin zumkah a tun cianga a kongmai-ah na na dawnin a van na na sang. A lawmpan honey cin sam hi ci e maw, honey. Amah na na dawnin tuate an a nek ding uhte a pasal tua pak a muhte a lungdam lua. Hih a pakan sungah bang meh om ding hiam, tua pen lamen kei e. Tuate tua a lim penpen na na koih zel hi ci ve. Tua bang amau gel pen itna tawh ki om om e. Tua le a tawpna cianga ni khat ni a bawng uh pen a khau na na pet in na na taimang hi ci ve. A na tai cianga a lawmpa kianga i bawng in a khau pet na na tai mawk hi ven. Ken la cihna ding thei lo ci a, phamawh kei cin tuate amah a zum a puan teng khekin gam sungah tai in a bawng zong hi ci ve. Mu tun kit. Tua le a zing ni cianga tua a bawng zong a khau na na pet kit in na na tai kit hi ci ve. Na tai kit cianga i bawng hi ci tai ci cia lawm lawm na na en buang ve. Tua lawm lawm na na en buang ve ci pen a zi khasia mahmah hi ci. Amah kiphun ngei lo hi ven. Kitai ngei lo hi ven. Aw, ka lawm in hi a dong cianga kei hong tai hi leh keima giat na nat lo mah hi e ci pen bel na sa lua. Ahi hanga bangmah gen nai lo, amah kiniam khen bangmah gen lo. Tua le a pasal zongin buk tun kit. A zi ni ciah tua bang na tai kit sawnsawn e, en na pin ai lo kala na na tai ta. Aw, ka lawmpa hong tung le bel lawm lawm pen tung hong tai ta ding hi teh ken bang ci gen nawn ding. Phamawh ciah amah a puan teng laih in a bawng zong hi ci ve. A bawng zong tua le a pasal hong tung, honey a ci a kuamah na dawng nawn lo. Tua le a inn sung en le a zi na na om lo. A bawng en le a bawng na om lo. Aw, ka bawng tai hi ngelngel ding hi e. Ken zanin ken lawm lawm ka cih pen ka zi a kisuang lua hin ci a, ci kisik e. Bang le bang le ci ama zong a bawng la zong, a zi la zong, a ni a zong hi ta e maw. Gam sua pai ta. Zan kim 12 sat ta mu nai lo. A zi la mu lo, a bawng la mu lo. Nai 1 sat ta mu lo. Bang ci maw nin ci lungkham keng. Tua le bangbang le inn ciah phot ni ngei cin inn zingmong zingsang nai 2 ciangah a pai leh a zi pen tua a kah lei gei-ah na na lum hi ci ve. A bawng pen na na kikhih ta, aw ka bawng kikhih ei ka zi aw. A et leh a zi pen na ton liuliu e, na ton in puan la silh lo hi cianga a et leh na vot lua, daitui kia vot lua hi cianga na nak liailiai lai hi ci, aw lawm a bang ci cin a hi ci phot leh a lawm dawng zo nawn lo. En in a et khit teh a mitsi in a khitui luangin sisuk hi ci ve. Ngaihsun sin ua le maw taw a nat ding dan. Lawm lawm kici tawh tua ciang tung hi lai. I zite i it dan ding, i khoi dan ding, i zite nausen kei bang kep ding kisam. Ai an nausen kei bang kem ding cin nong nong kiphatsat va nong kal va le lawm lawm mah hong pai kei ding hi cia maw. A tua teng tawh sihna dong si a tung thei hi maw. A lungkham huai dan maw. Tua hi cianga hih pen nong ngaihsut siam ding uh. Ziten, pasalten pen hong it mahmah hong lak hi ei. Hong ngai a hong lak hi ei. No zong na nu pa nusia liang hong pai hi uh ci ei. Tua cia pasalten zong i zite pen a nu le pa a unau sanggam nusia lianga i hi a hong pai hi teh. Kei sang hat lo zaw hi teh kem ning ei, dawm ning ei ci ding. Tuate ken zong ka it pena ka pasal zuan ka hih ciangin ka nu pa nusiat a ka pasal zuan ka hih teh amah bek mah ka muan pen hi teh a thu mang ning ei, bang bang le ka pasal lungkimsak ning ei ci lungsim nong nei ding uh. Tua le hi tegel pen bel git zong le khuai zong kituaksak lian leng a nop ding hi ei. Tua pen leitungah i lawtak pen tua hi mai ei. Tua hi man tuni a kipansan a zong dingten zong zon siam unla ei a neisate in kikep siam ni. Singkung khoi bang kikhoi ni, singkung hah bang kihah ni, kidawm ni, kilungkimsak ni. Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Zak na pi sa hia? Ei a ding tek, mate ei khawm tek a ding hanthotna hong pia hi. Siapa tungah nakpi takin lungdam hi hang. Nupite in zong mate, ina na phunphun nawn kei unla, papite in zong mate, ina okotha kituh nawn lo ina sum kem le okotha ina kikhen ni. Cih tua kigen nuam hang ei, nakpi takin lungdam hang ei leh. A tuni a tawpna la ding ZBC 400 lamakaite le music tumten, media te na kiginkholhsak unla, a tawpna thungetna neihsak dingin a siapa mah a cial hi ni. A tuni sumpi ngah zah pulakna nei ning. Sabbath School sumpi ahi a leh 294 le pia 50. Sun hunpi ah 400 le pek 6 le pia 50. Sawma khat pen 12,354. Sawma nih pen 180, lungdam sumpi 190. A vekpi in ah na thupha, lungnopna thupha, innkuan nopna thupha teng Topan tungsak ta hen. Tuna ban zom in ah, a lamakaite lamakaihna tawh tawpna la sa in ah siapa thupha piakna tawh i hunte mansak hi ni. Vekpi na ding ni le. I kimkot teng kilawmna innkuan i le, aw ding khempeuh lungdamna innkuan i le, lungdamna le kicinna. vantung leitung a piangsak a ka nuntaknate hong kem Topa Pasian, kong ngetna kong thumnate khempeuh nong san manin, buaina nawngkaina om loin ka thugennate khempeuh a patna lai-ang dong ciang, a tawpna dong ciang nong zawhpih lungdam kong ko hi. Tuni-in ko na tate kicinna nei khat zong ki-om lo hi. Mawh nei ve hi ung, a masan ka hoih lohna mawhnate hong maisak ta hi. Tuni-in Topa nangman enen huatna nong pat hi. Ki-itna innkuante suttat loin, pasal in zong zi it in, zi in zong pasal zahtak in, ki-it thukin ka lawhtak pen uh ahi ki-itna kilemmate a nei suak zo ding thupha hong pia ta in. A zong lai ding tangvalte in zong zi hoih, pasal hoih ngah a, innkuan nuam hi thei ning. Tuni thugenna tungtawn na Kha Siangtho tawh ompih la, zi hoih pasal hoih a ngah tek ding khangno teng thupha hong pia ta in. Topa, tuni ka kikupnate hangun khat le khat ki-itnate khangto in, innkuan nuam suakin vantung innkuan dong ciang kong zop theih nadingun nangman nong panpih ding Topa Jesu min suang kong ki-ap hi a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello, guai, man nai lo maw i hun? Siapa themcik khat. Tuni-a na gei-ate na kinoiset un la maw. Ina tuni-a siapa thugen manpha mahmah hi, ei a ding na kici hu le. Na kilen, na kilen, na kilen nai lo, kilen nai lo. Ok, na ngaihsak hu le, mai hun sia na nei ning maw. Ina, mai kala chairman hong sepsak ding ina, Pa Daniel Mung hi ding hi, tua khit ciang ina, huk ding thungetna neihsak ding ina, Pastor Daniel Mung, tua khit ciang ina, sumpi hanthotna pen, Pa Kham Go Cin, hanthotna hun hong zang ding ina, Pastor Abel Bana. Mate, ok, tua hi na, tua khit ciang ina, Lamakai Adama le Pa Mung hi ding hi, tuni hun man tai le, siate ap ta ni aw. Ei le, lungdam ei le. Tuni ZAC in khiat zawh lamakai ka khatvei sepna hi maw. Lungdam ina. A hiang maw. A sem ngei het lo hong sa kei maw. Tuiphum a om lai-a khawk sunga la kidemna a conductor a kizang a kisem ziahziah hi. Ina lungdam ei maw. In i hunte ban pai to ni na, huai sianu hehpihna tawh pai hen la i an ding na mate thungetna nei le. Oh. Siate nupa kihel thei pen lungdam hang. Nu le pa mah zah mah i ngaihsut hi maw. Pai masak lai uh bang phawk hang. Sianu cidam a hong tung thei maw. Sianu cidam a hong tun teh siapa maitai zo pan hi mate. Nikum a khat vei hong pai a maitai, maitai zo lo e maw. Mawtaw khawng kham kei ina. Tutung bel cim sit